מען האלט שוין אט אט, מען גייט שוין צינדען דעם ערשטן לעכטל, די הייליגע מנין ברענגט דיך אז ס'איז אזעלכע לעכטיגע טעג, ס'איז אזעלכע הייליגע טעג צו אונזער יום טוב, די אייבערשטער לאזט זיך אראפ צו אונז למטה מעשרה און צינדט אן אונזער נשמה. און אונז ווייסן אז די יסוד פון חנוכה איז מעלין בקודש ואין מורידין, כסדר יעדן טאג צינדט מען נאך א לעכטל און נאך א לעכטל. אבער אונז ווייסן אז דאס אז מ'דארף זיין מעלין בקודש און ואין מורידין איז נישט נאר חנוכה, פארקערט, ביי חנוכה פסק'נט מען מיט די יסוד וואס מ'ווייסט אייביג אז מעלין בקודש ואין מורידין. איז ביי חנוכה ווייס איך ווי אזוי מ'איז מעלין בקודש, מ'צינדט אן יעדן טאג נאך א לעכטל, אבער א גאנץ יאר? ווי אזוי קען א מענטש זיין מעלין בקודש? איז די הייליגע ישמח ישראל ברענגט א יסוד גדול און ער איז מסביר די מחלוקת צווישן שמאי און בית הלל. בית שמאי געהאלטן, פארן אייבערשטן איז חשוב א עבודה וואס איז א פערטיגע עבודה, מיט כוונות, מיט א כח, מיט מדריגות, אזוי די ערשטע נאכט, דו גייסט צו מיט אזעלכע מדריגות צו די חנוכה לעכט זיך די ערשטע נאכט מיט אזא ברען צו די אנהייב, דאס איז די חשובסטע פארן אייבערשטן, איז ממילא די ערשטע נאכט צינד גלייך אכט לעכט, ווייל דאס וויל די אייבערשטער, א פערטיגע זאך, מיט א געוואלדיגע כח, מיט א געוואלדיגע מדריגה, אה! אזא ברענעדיגע חנוכה לעכט, דאס וויל די אייבערשטן, די די ערשטע נאכט איז א מענטש גלייך גרייט, דאס וויל די אייבערשטער, ווען מען קוקט שוין ארויף אויפן יום טוב, מען קען שוין קוים ווארטן אויפן יום טוב, ס'איז מיט אזא ברען, דאס וויל די אייבערשטער, קומט בית הלל און זאגט ניין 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 ניין, די אייבערשטער איז חשוב יעדע פעולה וואס יעדע מענטש טוט, יעדע פעולה וואס דו טוסט, דאס דארף די אייבערשטער, זאגט בית הלל, צינד די ערשטע נאכט איין לעכטל, דיך צו ווייזן, איך דארף דיין פעולה, איך דארף נישט קיין פערטיגע זאכן, איך דארף נישט קיין כח, איך דארף נישט קיין מדריגות, איך דארף נישט ווען ס'איז מיט א ברען ווען דו פילסט אה! ס'איז געווען א עבודה, איך דארף די איין פעולה פון דיך. און דאס איז די יסוד וואס מ'קען האבן א גאנצע יאר אויף מעלין בקודש, זאלסטו וויסן אז די אייבערשטער איז חשוב ווי יעדע פעולה וואס א מענטש טוט און יעדע עבודה ווי אזוי ס'קוקט נאר אויס איז חשוב פארן אייבערשטן. איז כ'האב געהאט די זכי' טייערע צוהערערס צו הערן פון די בעל המעשה אליינס, יעצט ביי שבת קרבתנו פרשת וישלח תשפ ה איז אויסגעקומען אז מען האט מיך מכבד געווען איך געהאט די זכי' פארצולערנען חסידות פארן דאווענען און מען האט ארומגערעדט די געוואלדיגע יסוד החסידי וואס איז באקאנט אין אלע חסידישע ספרים אז יעדע עבודה פון יעדע איד אין וועלכע מצב ס'איז, קומט אן ביזן כסא הכבוד צום אייבערשטן און דער אייבערשטער איז מחשיב. און איך האב פארציילט וואס איך האב געהערט פון מיין פעטער דער משפיע ר' משה מנחם טויבנפעלד וואס ער האט געהערט פון אונזער ראש ישיבה ר' חיים ברים, ער איז געווען זיינס א תלמיד, וואס איין טאג האט ר' חיים ברים געוואלט אויסמשל'ן און ארויסברענגן פאר די בחורים ווי אזוי מען זעט א הוכחה ברורה אז יעדע תפילה קומט אן צום אייבערשטן. און האט אזוי אראפגעלייגט רבי חיים ברים פון א איד א בר מסחר וואס דרייט זיך אויף פיפט עוועניו אין מאנהעטן א ווינטערדיגע נאכמיטאג, ער איז פארנומען על המחיה ועל כלכלה צו גיין מאכן deals און ער כאפט זיך אוי! כ'האב נאכנישט געדאווענט קיין מנחה. און ס'איז שפעט, ער קען שוין נישט טרעפן קיין מנין, לויפט ער אריין אין אזא טעלעפאן booth, אין יענע צייטן איז געווען אזעלכע, די public phones זענען געווען אין אזא בודקעלע, און ער גייט דאווענען מנחה. ער שעמט זיך דאך צו שטיין דארט אליינס אן גארנישט, הייבט אים אויף דעם טרייבל, ער לייגט עס לעבן זיין פנים און ער בוקט זיך אזוי ברוך אתה, ער דאווענט שמונה עשרה. נאך אפאר מינוט טרעט ער ארויס און ער כאפט זיך, אוי! כ'האב פארגעסן, כ'האב געזאגט ותן ברכה און מ'האט שוין אנגעפאנגען צו זאגן ותן טל ומטר. פרעגט רבי חיים ברים פון די בחורים וואס איז די הלכה? ער דארף איבערדאווענען. פרעג איך אייך, זאגט רבי חיים ברים פאר די בחורים, איז דען דאס א דאווענען? איז דעס דאס א דאווענען? ווי איז זיין מנין? ווי איז זיין ברען? ווי איז זיין מחשבה אז ער דאווענט בכלל? ס'איז אזא ארעמע דאווענען אינמיטן מאנהעטן צווישן טויזענטער גוים. אבער ניין! שרייט רבי חיים ברים אויס, דאס איז חשוב פארן אייבערשטן, ער דארף איבערדאווענען, ער האט נישט געדאווענט כהלכה, ער דארף זאגן ותן טל ומטר, די תפילה איז אנגעקומען צום אייבערשטן און ס'ווערט נישט אנגענומען ווייל ער האט נישט געזאגט ותן טל ומטר. און אזוי האט מען ארומגעשמועסט. נאכן שיעור קומט צו צו מיר א אינגערמאן, ער שטעלט זיך פאר און ער זאגט מיר אזוי, איך drive א truck, איך בין יעדן טאג אויפן וועג, איך פרוביר זייער שטארק צו דאווענען מנחה מיט מנין, אבער זייער סאך מאל מאכט זיך אז איך קען נישט אנקומען, ס'איז דא וועגן, ס'איז דא טרעפיק, ס'געלונגט מיר נישט. און כסדר ווען איך דאווען מנחה ביחידות בין איך צוקלאפט און צובראכן און איך טראכט צו מיר, איז מיין תפילה חשוב פארן אייבערשטן? קומט עס אן צום אייבערשטן? ס'איז געווען ראש חודש כסלו תשפ ה, און איך האב אפגעמאכט היינט גיי איך דאווענען לכבוד ראש חודש מנחה מיט מנין. מען זאגט אזא יעלה ויבוא, מען זאגט פארן אייבערשטן חוס ורחם עלינו, כלך עננו, איך וויל עס אויסוויינען פארן אייבערשטן מיט מנין. זאגט ער מיר וויפיל כ'האב מיך משתדל געווען ס'זאל זיין מיט מיט א מנין, ס'איז מיר נישט געלונגען, ס'איז געווען געפערליכע טרעפיק, כ'האב נישט געהאט קיין ברירה, כ'האב מיך געמוזט אפשטעלן א זייט פון די road און דאווענען מנחה. ווי נאר איך שטעל מיך אפ צו דאווענען מנחה, בומס, מיין טעלעפאן קלינגט, ער געהאט אזא smartphone, ער געהאט אויפגעמישט די סידור app, און זיין טעלעפאן קלינגט צו זיין גוי וואס דרייווט אויך א truck פאר אים, delivered, און די גוי שרייט קולות אז ער האט בטעות אריינגעזעצט אין איינעם און ער האט זיך דערשראקן און געמאכט א hit and run און ער איז אוועקגעלאפן און פאליס לויפט אים נאך בום. ער טראכט צו זיך, ער קוקט אויפן זייגער, איך גיי יעצט זיין פארנומען מיט מיין גוי גיי איך נישט דאווענען קיין מנחה, ס'האט נישט געלונגען, כ'האב שוין נישט קיין מנין, כאטשיג לאמיר דאווענען מנחה, זאגט ער פארן גוי איך רוף דיך באלד צוריק און האק אראפ דעם טעלעפאן. א גאנצע שמונה עשרה האט דעם גוי נישט אויפגעהערט צו רופן, און ער איז אזוי צובראכן, באשעפער איך וויל דאווענען! פון די אנדערע זייט זאגט ער, איין מינוט, דו זעסט ווי די שטן לאזט מיך נישט דאווענען? כ'האב מיך אפגעמאכט איך גיי דאווענען און ער הערט נישט אויף מיך צו שטערן, און אויף א smartphone, יעדע רגע וואס, יעדע טעלעפאן call וואס קומט אריין ווערט פארווישט די סידור app, ס'קומט ארויף די נומבער פון די טעלעפאן, און א גאנצע צייט האט ער געדארפט אראפהאקן דעם טעלעפאן און אויפמישן דעם סידור און ווייטער דאווענען, זאגט ער איך האב מיך געריסן מיטן שטן א גאנצע שמונה עשרה, דא שטיי איך אינמיטן א highway, קארן פליען אהער און אהין, און איך דאווען מנחה אן מנין, און ער זאגט, איז דאס נישט חשוב פארן אייבערשטן? קוק ווי איך רייס מיך ארום, איך רייס דאך מיך מיטן שטן, ווי יעדע מאל די טעלעפאן call האט געקלינגען האב איך מיך געפרייט, קוק אן ווי די שטן לאזט מיך נישט דאווענען, און איך האב מיך געריסן דערמיט. איך האב געענדיגט שמונה עשרה, איך האב געדאווענט יעלה יבוא, איך האב אזאנס געבעטן פון אייבערשטן, איך טרעט אויס שמונה עשרה, און פלוצלינג די גוי הערט אויף צו רופן, איך ענדיג עלינו, איך רוף אן דעם גוי, און די גוי זאגט מיר, oh, it's all set, שומרים איז דא, שומרים איך האב געזאגט זיי זאגט דיין נאמען, זיי קענען דיך, זיי ווילן רעדן צו דיך. איבער צוויי סעקונדעס האב איך מסדר געווען מיט שומרים די גאנצע זאך, מען האט גענומען די טעלעפאן נומבער פון ווי מען האט אריינגעזעצט, און איך האב געגעבן מיין טעלעפאן נומבער, מען האט עס מסדר געווען. איך זעץ מיך צוריק אריין אין truck און איך טראכט, האסט נאך א שאלה צו דיין תפילה איז חשוב פארן אייבערשטן? קוק ווי די שטן האט דיך נישט געלאזט דאווענען. יא, יעדע תפילה פון יעדע איד, ווי ס'איז נאר און ווי אזוי ס'קוקט אויס, איז חשוב פארן אייבערשטן. אוודאי דארף מען דאווענען מנין, מנחה מיט מנין, אוודאי וואלט מען דאווענען לכתחילה שבתחילה ווי מ'קען, אבער אויב ס'קומט נישט אויס, האסטו א שאלה צו ס'איז חשוב? אוודאי איז עס חשוב. דער הייליגער שמחת ישראל ברענגט אונז ארויס די יסוד גדול ביי חנוכה, דער אייבערשטער דארף דיין פעולה! ער דארף נישט דיין מדריגות, ער דארף נישט די פערטיגע גאנצע דאווענען, ער וויל זאלסט טון וויפיל דו קענסט, כל מה שבכחך עשה, טו וויפיל דו קענסט, און דאס איז די יסוד פון חנוכה וואס אונז נעמען ארויס אויף א גאנץ יאר, מען דארף כסדר זיין מוסיף והולך מיט יעדע פעולה וואס דו טוסט, דארפסטו זיין מוסיף והולך ווייל צום סוף קומט מען אן.